Bismillahirrahmanirrahim. Ala siratim mustaqim, ing atase dalan mustaqim kang jejeg atau kang lurus. Al muradu tawi dawuh kang den karepake minas sirati saking lafaz sirat. Yang dimaksud sirat itu apa sih? Iku dinul islami, agama Islam. Yakni ngarepake sinten Allah, ya Muhammad, innaka sak temene sira iku laminal mursalin, nyekti setengah saking pira-pira utusan. Wa dina kalan sak temene agama sira iku dinul haqi, agama kang hak. Wal islamu tegese agama Islam. Wal kufaru utawi wong pira-pira wong kafir iku ala dinin ing atase agama batilin kang batal. Fa ingkila mongko lamun den ucapake kono apa aksamallahu, aksama sumpah kono sinten Allah bi anna Muhammadan kelawan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku minal mursalin, setengah saking pira-pira utusan. Fa ing kana mongko lamun ana kunapa hadal qasamu iki sumpah. Sumpah iku ana lil kufari maring pira-pira wong kafir. Bi ayu saddiku gambare ayen to benerake kono sapa wong kafir. Bi anna Muhammadan kelawan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam iku laminal mursalin, fahum mongko utawi wong kafir iku la yusaddiquna, ora bakal benerake kono sapa wong kafir. Jadi kalimat Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Di awal surah ini ada redaksi qasam atau sumpah demi Al-Quran. Nah, ketika sumpah Allah yang menguatkan keberadaan atau posisi Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu termasuk Rasul-Rasul Allah, ketika sumpah itu diberlakukan kepada orang kafir, padahal orang kafir itu mau sumpah, mau apapun keterangan yang dia terima, tentu dia punya pemikiran yang tentu tidak akan pernah menerima kebenaran Rasulullah SAW. Wa in kana lamun ana kono apa hadal qasam lil muslimina iku kanggo pira-pira muslim, bi ayu saddiqu gambare yen to benerake kono sapa muslim ing anna Muhammad dan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku laminal mursalin, setengah saking pira-pira utusan, fahum mongko utawi wong muslim iku saddiquna benerake kono sapa wong muslim hu ing Kanjeng Nabi bila qasamin kelawan tanpa qasam. Kalau sumpah itu ditujukan kepada orang-orang muslim, bahwasanya orang muslim itu membenarkan, mentasdikkan bahwa Nabi Muhammad SAW itu termasuk salah satu utusan Rasulullah, termasuk utusan Allah, maka pembenarannya orang muslim itu tidak memerlukan sumpah. Ibarat orang dikasih tahu udah yakin, nggak perlu demi Allah, nggak perlu sumpah dan lain sebagainya, karena dia sudah punya keimanan. Itu tafsir, sebagian tafsir mengenai kenapa di dalam awal surah Yasin ini memakai sumpah. Ujibu jawabannya begini. Ujibu den gawe jawaban kono apa bi annallaha ta'ala gambare yento gambare kelawan sak temeni Allah Ta'ala iku arada ngersakake sinten Allah
Kenapa perlu memakai redaksi pakai wawu qasam? Iku arada ngarepake sinten Allah ayu akida ayen to ngukuhake memperkuat kuno sinten Allah kalamahu ing kalame Allah lil mungkirin maring biro-biro wong kang ingkar. Sumpah itu dilakukan oleh Allah, maksudnya pakai wawu qasam wal Qur'ani untuk menyatakan kerasulan Nabi Muhammad SAW pakai huruf qasam itu karena untuk memperkuat kalamnya Allah terhadap orang-orang yang ingkar. Fal qasamu mongko utawi qasam iku nauun macem minat taukiti setengah sangking takkid mengkukuhkan. Falidzalika mongko krana mengkono nauun minat takkid aksama sumpah kuno sinten Allah pakai qasam sinten Allah taala maha nur Allah bihi kelawan qasam nauun minat taukid lil hujjati krana hujjah sono argumentasi untuk memperkuat bahwasannya Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu adalah salah satu Rasul Allah dan agama yang dibawa itu adalah dinul haq, yakni dinul Islam. Tanzil azizir rahim. Tangzila dibaca fa ing quri'a mongko lamun diwaca kuno apa lafat tangzila binasobi kelawan nasab, yakni dibaca fathah tangzilal Quran, tangzil azizir rahim, bukan tangzilu. Iku yakunu mongko ana kuno apa lafat tangzil, yakunu mongko ana kuno apa nasbuhu nasabe lafat tangzil iku bil fi'li sebab fi'il al mahdhufi kang den buang. Fatakdiruhu mongko utawi nakdirake fi'il, takdirane fi'il, kira-kirane fi'il sing dibuang itu apa? Iqra. Bacalah maca kono sapa sira tangzilal azizi ing olahe nurunake zat kang menang. Jadi lafat tangzila kan ala siratim mustaqim tangzilal azizir rahim, dibaca tangzila itu nasabnya sebab mengkira-kirakan, mentakdirkan fiil yang dibuang. Kalau ditakdirkannya dalam bentuk iqra, bacalah tangzilal azizir rahim oleh nurunake zat kang menang, yakni ngersake sinten Allah kompletnya redaksinya ya Muhammad, wahai Nabi Muhammad, iqra bacalah al munazzala ing kitab kang den temurunake diturunake minal azizi saking zat kang moho menang ar-rahim tur moho sayang. Wa ing quri'a jika dibaca kuno apa lafat tangzil biraf'i kelawan baca rafa tangzilul azizir rahim misalnya, yakunu mongko ana kuno apa lafat tangzil inu ana iku khabaron dadi khabar lil mubtada'in kedue mubtada mahdzufin kang den buang. Fatakdiruhu mongko utawi kira-kirane mubtada sing dibuang ketika lafat tangzila itu kok dibaca rafa yakni dhamma, maka statusnya adalah menjadi khobar dari mubtada yang dibuang. Kalau dikira-kirakan begini, hadal Qur'anu tangzilun azizir rahim, yang artinya hadal Qur'anu utawi iki Qur'an iku munazzalun dan temurunake alaika ing atase sira ya Rasulullah biwasitati Jibril alaihi salam kelawan lantaran malaikat Jibril alaihi salam minallahi saking Allah
Salah satu sifatnya Allah Al-Azizi kang moho wenang, kang moho menang. Menang itu tidak terkalahkan. Sebab Allah lah yang maha segalanya. Kalau makhluk ingin membantahnya, berdurhaka kepadanya, ya yang menang tetap Allah. Yang hancur tetap manusia itu sendiri. Itu disebut Al-Aziz. Al-Muntaqimi tur kang natrapi minal ma'asi minal asi saking pira-pira kang dosa. Lafat aziz itu Allah maha menang dalam segalanya, dan Allah berhak untuk memberi hukuman kepada orang-orang yang berbuat maksiat atau durhaka. Di samping itu, pasangan sifat Allah yang ada di ayat ini, Al-Aziz, pasangannya adalah Ar-Rahim, yang banget welase. Jadi ada manusia yang dititipin sifat Allah Aziz, menang karena kuasa misalnya. Tapi ada kalanya tidak sempurna karena tidak juga dititipin sifat Rahim. Sehingga dia mempunyai sifat menang tapi sifatnya adalah otoriter. Misalkan raja yang otoriter, pemimpin yang otoriter, punya kekuasaan tapi kekuasaannya itu dijadikan menang-menangan dan sewenang-wenang. Semestinya gandengannya Al-Aziz ya Rahim, punya kewenangan dan kemenangan tapi masih dibungkus dengan sifat kasih sayang, dan itu keren banget. Ada contoh misalkan Al-Aziz sifat menang itu yang tidak dibungkus Rahim, ya seperti pemimpin-pemimpin yang hanya mengandalkan kemenangannya saja sehingga salah dalam mempraktekannya. Tapi kalau dibungkus dengan kesempurnaan sifat Rahimnya Allah dititipkan kepada si hamba itu, subhanallah, menjadi pemimpin yang kuasa, menang, tapi masih ada rasa kasih sayang. Kepada siapa? Lil muti'ina maring biro-biro wong kang taat. Maka secara utuh di tafsir kitab tafsir Yasin ini, faqra mongko maca kono sapa sira ya Muhammad, wahai Nabi Muhammad, hadal Qur'ana ing iki Al-Qur'an lil mungkiri maring pira kang ingkar, hatta yasma'u sehingga ngrungokake kono sapa mungkir kalami ing kalam ingsun, wa yakhafu lan wedi kono sapa mungkir minni saking siksa ingsun, wa yaji'u lan teka kono lan bakal teka kono sapa mungkir ilal ingsofi maring sadar. Litung dira krana meden-medeni kono sapa sira utawa gawe peringatan kono sapa sira. Qauman ing kaum maung dira kang ora den peringati utawa den peringatke kono sapa abauhum pira-pira bapake kaum. Alamu ta'ilam iku ta'lilun, berfaedah taklil yang sering dimanani krono atau karena atau sebagai alasan. Lil tangzili maring lafat tangzil qila den ucapake fama mongko utahi lafat ma huruf ma fi ma ungdira ing dalam lafat ma ungdira iku linafi, berfaedah nafi maknane ora. Hitung dirongklo mama engkau untuk engkau memberi peringatan terhadap kaum yang tidak diberi peringatan. Ailam tungdir tegese ora den weden-wedeni kono sapa abauhum, tidak ada yang memberi peringatan terhadap bapak-bapaknya kaum al-aqrabuna kang parek litatawuli madatil fitrati krono suwene
mangsa kekosongan, masa transisi. Masa transisi. Maksudnya bagaimana? Setelahnya Nabi Ismail sampai Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu mengalami kekosongan kenabian yang sehingga banyak manusia yang lupa atas ajaran yang dibawa oleh nabi-nabi atau rasul sebelumnya. Artinya sudah direvisi oleh nafsu manusia yang sehingga praktek dalam mempraktekkan agama itu sudah tidak relevan lagi terhadap kemurnian suatu agama. Maka mempraktekannya salah, termasuk zaman jahiliyah orang tawaf itu telanjang. Nah, maka muter Ka'bah telanjang itu diluruskan oleh Kanjeng Nabi, yakni tetap memakai kain, sehingga yang kita kenal dengan menggunakan kain ihram. Bentuk ibadahnya tidak dihilangkan, tapi caranya ini yang perlu dikembalikan kepada cara yang lebih baik. Maka tugasnya Kanjeng Nabi itu adalah litungdira qauman ma ungdira abauhum fahum ghafilun. Wa qila lan den ucapake kunapa ma lafat qauman ma ungdira huruf mimnya iku bimakna alladzi kelawan nganggo makna alladzi, maknane kang atau isim mausul. Ai litungdira tegese krana meden-medeni kuno sapa sira, beri peringatan kuno sapa sira qauman ing kaum alladzi kang ungdira kang den weden-wedeni bihi kelawan alladzi kuno sapa abauhum bapake pira-pira kaum. Pira-pira bapake kaum. Fahum mongko utahe kaum iku ghafiluna, pira-pira wong kang lali anil imani, lupa saking apa? Anil imani saking iman warushdi lan petunjuk, yakni ngarepake sinten Allah ya Muhammad angzalna nurunake kono sapa ingsun ilaika maring sira hadal qur'ana ing iki Qur'an. Wahai Nabi Muhammad, kami menurunkan Al-Qur'an kepadamu ini untuk apa? Litukhawwifa krono meden-medeni atau memberi peringatan kuno sapa sira bihi kelawan hadal Qur'an al-qauma ing qaum alladzina kang la yukhawwifu kang ora la yukhawwafu kang ora den weden-wedeni kuno sapa alladzina wal muradu tawi kang dawuh kang den karepake minal qaumi saking lafat al-qaumi yang dimaksud litungdira qauman, lafat qauman itu kaum Quraisy li'annahu krana sak temene kelakuan min zamani Ismail. Nah ini awit saking zamani Nabi Ismail alaihissalam ila zamanika, tak sampai zamanmu zaman Rasulullah, maja'ahum nabiyun, maja'a ora tekohum ing kaum kuno sapa nabiun nabi wala mursalan lan ora teko kuno sapa rasul di annahum krana sak temene kaum iku ghafilun, wong kang lali. Jadi mulai dari zaman Nabi Ismail sampai Kanjeng Nabi itu mengalami masa fitrah yang sangat lama, yang sehingga tidak ada orang yang menjadi panutan, orang yang menjadi pembimbing kepada umat, yang sehingga umat itu melalaikan kodratnya menjadi hamba untuk beriman kepada Allah dengan menggunakan agama-agama samawi, sehingga mereka mengalami masa kebodohan. La ya'rifuna ora weruh kono sapa kaum dinan ing agama wala syariatan lan ora weruh syariat. Karena sudah tidak ada pembimbing, maka terputuslah ajaran-ajaran agama, terputuslah syariat-syariat yang dibawa Nabi sebelumnya. Nah ini makanya penting ilmu itu harus diteruskan oleh penerus yang nyambung,
sehingga agama dan syariat itu tetap terselenggara dengan baik, diterima oleh kaum dengan baik, umat dengan baik. Seperti halnya kita bisa ngerti agama ini sebab dari guru yang benar, yang silsilah sanadnya sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini pentingnya perlu sanad dalam belajar ilmu agama. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.